Sonucundan çok memnun kaldığım bir maske geliyor. Aloe vera ve domatesli harika bir maske yaptık arkadaşlar. Ben bunu neden daha önce denememişim dedirten bir maske. Özellikle lekeleriniz varsa, geniş gözenek probleminiz, siyah noktalarınız varsa, kırışıklıklar varsa İnanılmaz etkili gerçekten. Ben çok sevdim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle bir tane aloe vera bitkisinden kesiyorum. 5-6 santim yukarıdan kestim. Bitki kendini iyileştirecek, köke çok yakın kesmiyorum. Sonra içerisindeki fazla sarı sıvıyı, lateksi, alerji yapma olasılığı olan kısım atmak için bardakta dik bir şekilde yarım saat kadar bekletiyorum. Bakın nasıl o sarı sıvıyı veriyor, atıyor. Bunu yapmadan kullanırsanız alerji yapma olasılığı olabilir. Onu atacağız o yüzden. Yıkadım o güzel bitkimi. Bir dal yeterli. Peki bende bitki yok. Hazır aloe vera jelini kullanabilir miyim? Evet, onunla da yapabilirsiniz. Ama tabii ki böyle yapsak etki müthiş oluyor. Görüyorsunuz, bitki mucizelerle dolu. Böyle bir tahta spatulayla çıkartırsanız işlem çok daha basit oluyor. Daha güzel bir şekilde o jeli tamamen çıkartabiliyorsunuz. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde yapraktan çıkan yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar aloe vera jelini kabıma aktarıyorum. Antibakteriyel ve antioksidan özellikleriyle aloe vera cildimizdeki yaraları, sivilce izlerini, lekeleri gidermede çok etkili. Aynı zamanda kırışıklıkları gidermede çok güzel olanaklar sunuyor. Bakın jeli bu şekilde aldım arkadaşlar, misler gibi oldu. Şimdi bunu bir kenara atalım. Domates geldi. Domates cildinizi iyileştirmede, sivilceleri, siyah noktaları gidermede, yüksek orandaki C ve E vitamini ile katkı sağlıyor. İster rendeleyin, isterseniz bu şekilde bir karıştırıcıya atın arkadaşlar. Kabukları soymamıza gerek yok. Ben bu şekilde 4'e bölüyorum. Karıştırıcıma atıp özünü alıyorum. Dilerseniz dediğim gibi rendeleme de yapabilirsiniz ama ben bu pratik mutfak aletinden çok memnunum. Birçok videoda da soruyorsunuz. Şimdi bunu attım bir kenara. İçerisine az önce çıkarttığım aloe vera jelinden de ekliyorum. Ölçüyü görebilin diye böyle bir aktarım yapıyorum. Bu ikili birleştiğinde gerçekten süper oluyor. Kapağını kapattım. Özünü aldım. Şimdi bunu süzeceğim. Tamamen pürüzsüz bir şekilde kabıma akmasını sağlayacağım. O fazla tortuyu alacağım sadece. Bakın birkaç dakika içerisinde o fazla tortusunu çıkarttım. Bunu bir kenara alıyorum. Aloe vera ve domates jelimiz bu şekilde hazır. Sen bir kenarda bekle bakalım. Bunu bir hafta kullanabiliyorum ağzını kapatıp. Şimdi bir şey daha ekleyeceğim. Yulaf ekleyeceğim arkadaşlar. Daha önce gerçekten maskelerde kullanmamıştım. Çok görüyordum ama kullanmamıştım. Şimdi yulaf unu elde edeceğim. Bunu toz haline getireceğim. Gene karıştırıcımı aldım. Kuru olması gerekiyor elbette. Fazla oranda yapıyorum. Niye? Daha sonra başka bir maskede tekrardan kullanabilirim. Ben yulafı neden daha önce kullanmadım diye açıkçası çok pişman oldum. O kadar güzel geldi ki kesinlikle bundan sonra mutlaka kullanacağım. Bakın bir kere de böyle un haline getirdim. Bunu kapatacağım. Daha sonra tekrardan ve tekrardan kullanacağım. Şimdi bana gerektiği kadarını alayım. Başka bir kabın içerisine, ölçüm bu arada yemek kaşığı arkadaşlar. 2 yemek kaşığı ölçüsünde yulaf unundan aktardım. Az önce hazırladığım domates ve aloe vera jelinden de üzerine ekleme yapıyorum. Gene 2 yemek kaşığı ölçüsünde ekledim. Kalanını buzdolabına koyuyorum. Üzüm çekirdeği yağı. Şimdi tatlı kaşığına geçtim arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı da üzüm çekirdeği yağı ekliyorum. Yoksa ne yapabilirim üzüm çekirdeği yok diyorsanız zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Tatlı badem yağı da ekleyebilirsiniz. Kayısı çekirdeği yağı da çok güzel olur. Şimdi bunu karıştırıyorum. Gerçekten denedikten sonra dedim ki yulafı mutlaka maskelerde kullanın. Yulaf yoksa nohut unu da çok güzel olur ama onu da söyleyeyim arkadaşlar. O da yoksa pirinç unu veya buğday unu da kullanabilirsiniz ama yulaf unu harika oldu. Hemen ellerime uyguladım ben ve 20 dakika beklettikten sonra dedim bunu hemen yüzüme sürmeliyim. O arada da kanala abone olup bildirimleri açarsınız ve altyazılardan da dilediğiniz dilde videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi ben bu harika tarifi yüzüme
uyguluyorum. Her zamanki gibi temiz cildimize uygulayacağız. Etkilerin daha fazla olmasını sağlayabilmek adına. Boyun dekolte bölgesine de sürün. Böyle kalıp gibi oluyor sürdüğünüzde. Ne kadar etki ettiğini, kırışıklıkları açtığını ve lekeleri giderdiğini, cildinizi anında pürüzsüz hale getirdiğini görünce siz de bu üçlüyü mutlaka kullanacaksınız. Aloe vera, domates ve yulaf. Varsa bir de benim yaptığım gibi üzüm çekirdeği yağı ekleyin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Alındaki kırışıklıklar da çok iyi bir şekilde giderilecek. Böyle bir fırça yardımıyla, yoksa ellerinizle de bir güzel maskeyi tüm yüzünüze sürün. O sarkmalar, boyundaki sarkmalar, burun üzerindeki siyah noktalar bir güzel gitsin arkadaşlar. 20 dakika sonra maske böyle kalıp gibi donuyor. Ben bunu ovalayarak çıkartacağım. Öyle hemen suyu aldım, sürdüm, yıkadım yok. Böyle sıyıra sıyıra çıkartın ki lekeler dökülüp gitsin arkadaşlar. Patır patır lekeleri dökeceğiz inşallah bu tarifle. Çok sevdim. Bir daha söylüyorum. Hemen deneyin. Domates cildimde alerji oluşturabilir mi? Evet, direkt domates sürerseniz kızarıklıklar, alerji olabilir. Ama ben aloe vera ile birleştirdim. Yulafla birleştirdim. Biraz da üzüm çekirdeği yağı ekledim. Çok güzel oldu arkadaşlar. O yüzden domatesin o güzel faydalarından da edinin istiyorum. Bakın, yıkadıkça nasıl alttan o güzel dokuyu yakalayabildiğinizi görünce maskeyi benim kadar siz de çok seveceksiniz. Böyle lavabo kenarına gidin. Maskeyi sakince sıyıra sıyıra döke döke çıkartın. Sonra lavabodan o fazlalıkları alın. Kulaklarım çok çınlamasın. Kızarıklık oldu biraz. Çünkü ben kan akışını hızlandırdım. Cildimi tertemiz yaptım. Sakin olun, 5 dakika sonra bu kızarıklıklar da gidecek biliyorum. Nazikçe kurulayalım. Biz o kızarıklığı da alacağız birazdan. Çok güzel peeling yaptık. Hem de bakım yaptık. Lekeleri giderdik. Kızarıklıkları da yatıştıracağım şimdi. Kendi yaptığım doğal kremlerden birini sürüyorum. Ne kullanıyorum? Ayva çekirdeği jelini kullanıyorum. Çok güzel, çok sevdiğim kremlerden birisi. Dilerseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Sürdüm. 5 dakika daha bekliyorum. Bakın, kızarıklıklar var. Evet, kesinlikle. 5 dakika geçti bakın. Kızarıklıklar artık yok. Bize verdiği canlılık, ferahlık, tazelik kaldı onun yerine. Siz de ilk fırsatta aloe vera, domatesli bu güzel maskeyi deneyin istiyorum. Bakın, etki de anında görülüyor. Umarım kullanır, fayda görürsünüz. Sağlıklı, güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Hello my dear friends, today I have shared such a perfect mask that I love it. And after using it, you will say that she is not exaggerating. Tomato, aloe vera and oat. Hope you try and get good results. Take care. Bye bye.